Hun siat paulap in beng lo zong ci lo, simzen in zo lo ci. Tun zo lo pan a luang a luang, a luang a luang a kipiak, kipuakhia, kivui ta hi. A diakdiak in ah, tua ahih leh tua hun siat sungin ah Falam gam, Khalkha gam, Mindat dongah zo lo a nei uh hia? Tua leh Tedim le Tonzang in bang cia tua nei? Falam Khalkha te deih lo a Zomi bek mah a citen bang hang tua na mipihte khat Mangkang numei Mangkang pasal tawh kitel cia pakta lo Facebook khong post doidoi post daidai. Na kitel uh hia? No mah minam dang mudah hi lo. Falam Khalkha te mudah e. Kawlte i Myanmar Star khong, Myanmar Idol khong siksan se lo a na Zomi pih la siam musician te pantah zong khia vo no mah. Okay? A nuntak zah khop dingah foundation guansak vo. Mi a teng, mi foundation teng, mi sepsa tung teng, mi platform tung teng pana i mipite khat in ah min khat ngai in ah bang lo khat gamta leh gilo nuam mahmah, na gitlohna te uh zong systematic logic ciah vet lo. Ang sung ciang a thei, popular ciang a u, makai, biakna makai tampi tak om hi. Tuate hehpihna tawh hong kikhel unla, gam le lei a dingin ah hong kikhel ta peuh un. No, hih bangin ah Zomite si le nai i kisuahna om a, khat le khat i kikhen thakna pen no tungah mawhpuak om ahi hi cih na theih ding un hong gen hing. Zogam buppi pen percent za ah 90 val, 98 bang hi lel inteh. Tapidaw Khristian kici in i zuau ahi ve. Pasian bel thei mah hang. I theih bek hi in ah a thu zui lo. A thu i zuih gengen loh. A piang bangbang Topa Pasian aw nang thei teh ci sim zawzen in ah, a piang bangbang i lungkim kei leh Pasian a ngawh nuam minam. I ngawh nuam mana tua ci hi ve. A piang bangbang thei gige ahih leh tua hi leh Zogam mual tung tengah bang hang Zo lo ci a beng kici. Pasian in thei gige i ci ve. Tua hi ciangah Zomite i zuau. Keimah in lampi ka hi hi. Thuman thutak ka hi hi. Nuntakna la ka hi hi cih bang pen pakta pha mahmah. Thuman thutak i zuina, i minam bup in ah zui lo i hi maw? Tuni khangnote hua a lom a lom a si. Tuate i panpih hia, i minam bup in? Thuman thutak a dinpih, thuman thutak thei, i vekin thei ve hang aw. Zui, i kam in zui, i dinpih hia, a dinpih kua teng? Tuni pen lungkimhuai mahmah, i zin mang teng in ah i khangnote a veina hong gen. Dinpih lo i hi maw, i pawlpite in dinpih het lo ahi, i siate in dinpih lo ahi. Tua gengen lo hong khelbawn, mi a that ngekngek, inn a hal, a tuntunna uh a a muh khempeuh, numei khempeuh a buante i kiteelna ah a kihel om lai hi. Pasian in tuate a thei lo hi lo ahi. I thungetna dingah i hel mahmah kul ding. I gamtatnate hoih mahmah lo hi, thei vet lo. Hun siat paulap in beng lo zong ci lo, simzen in zo lo ci. Tun zo lo pan a luang a luang, a luang a luang a kipiak, kipuakhia, kivui ta hi. A diakdiak in ah, tua ahih leh tua hun siat sungin ah Falam gam, Khalkha gam, Mindat dongah zo lo a nei uh hia? Tua leh Tedim le Tonzang in bang cia tua nei? Tuate pen en thu i nget loh phamawh. Mi kiangah, gamdangah bang hang hih zahta innte nga om? I gamah a nuam mahmah khin kim lai. Tua i ciang tuate khempeuh thu i ngetkhop loh phamawh. I thutuah lohna bel gen vet kei ua, Singapore ah Zomi hih ei ka pau lian a pau tu laitak mun nih a kibawl hi zen hi ve. I kithutuah zia ta lawmlawm mate. Tua i ciangah tua pen bawlkhawm leng piang lo maw? Ei thei lo maw? Tua ahih maninah i minam i makaih zia khawng zong hi khin lo ahi, Pasian pahtak ding om ngiat lo. Ki-umsak mahmah. Thungen lamdiang kipumpei in ci, kipei kei sam napi hang i lungsim tua hi lo. Na veilam ngaihsun in, nuihsan in, na taklam nuihsan in bang ci sim zazen. I zuau vive ahi ve, tuate. A nuih bel nui takpi. Ei ang i lungsim hi kei. Tua hi ciang i mawhna zong sut ding. Pasian tawh kiho ding. Pasian maipha i muh nading a gamta ding. Tua hileh Pasian in kamciam hong pia ve aw. Hong hopih un ci ve. Keiman na galte hong dosak ning. Pasian kiangah galzawh nading ngen, ngen, ngen in ei kudai inah i do lohpi e. I galte tawh kipawl hon ngat om lai. Tua do dingin kuamah kuankhia lo. Khangno hoktuh i khangno tawmkhat kuankhia. A kuankhia teng kihuh lo. Ahi ngam lopi, i zuaupi teng Pasian kiangah a ngenngen. Tua i ciang tua cih loh nadingin ah i thungetna sungah i nget ciang bel Pasian tawh i nget ciang tua bangin pau gamgam sam kei ve ni in maw. Tawmkhat a kiza thei zaw deuh ding, Pasian zak thei zaw deuh dingin a ngen ve ni in. Ei ang Topa Pasian aw. Den zong la hong kisa, gamitna la hong kisa, nang tektek hong deih. Mate, ei khat ciat hong deih lo. Tun, mipil ten bang ci gen hiam cih leh, Pasian thu ahi zongin ah gupkhiatna thu, minam vai ahi zongin ah a kisap le gen in. Cihnopna ah sem ding cihna hi zaw ahi ve. Sem dingin a sepna pana i zawh a kisap leh gen pan ding. Tun ei a tua hi lo, gen masa in sem lo. Hehpihhuai khol lo hi maw, Zomite. Pasian i ki-upsak hang. Tu laitakah i dinmun lian tua hi. Angsung lian lo mahmah. Hun sia khat om leh kinungta zo lo ahih manin cin beng cing cin bang na om thei mahmah kei. Nidangin i pu i pa khangin kuamah beng cing kei, nungta pha mahmah uh. Nungta luai ciangah hizah a tu ngelhngelh hi ve. Ci ni in ah. Lelente, Khuppite, Hoihpite mate. CND Chin National Day ah la va sak vai tawh kisai a Facebook sungah Zomi hi nawn kei ci-a a mawk awdawt mihai ten, mihaite a ding maw, na ngai vo. Kong gengen ngei mah banga bawng khekhap sunga hi kisa lua, bawng khekhap sunga tui tawmno sunga uiphuk awngawng dana awngawng lo ding maw, zumhuai lua. Zomite na tua dana na mi minthangte uh no pomcip nuam na hi uh leh no pantah zo maw. Zomite kua la siam, kua pantah, kua support ngei, kua piusu piuthang ngei ia. Lelente cihte khawng, Hoihpite cihte khawng, hih lasa minthangte khawng amau le amau kipeisat hi lo maw. Hih Kawlte i bawl Myanmar Idol khawng, Myanmar Star khawng, amau i platform pana i theihkhiat hi ve. Mi i pattahna tawh en i minam khat leitung bupin theihsak inah tun social media hanga kithei inah hong minthang khia unah a om khat pen tua Chin National Day pai lasak hanga ko dikdek ci bang, Zomi hi kei cih khawng. No na mai uh zum lo maw? Na Zomipihte lasiam khat khuano ah, khuano tampi ah lasiam, aw siam, mi minthang tampi om pantah ve vua. Tua dana na pai nop uh le maw? Zomi le Zomi kipantah. Tua dana a minthang kua piu su piu thang ngei a. Pu Leng Tong Pau note lo ngal maw? Amau zong, amau bangci lampi zanga en thei khiang en thei lo. Kan tel leng zong Zomite kua mai pattah zong amau lamah a kiding khia. Ciang minam dang, minam dang na ci hi Falam Khalkha, Tangpai Chin, Miakpai Chin cite i unau sanggam i khamtung mipihte e. Ei, en, no na deih lo hang Kawlte na no khamtung mite cia amah a huama ngaihsun e. Hi i Chin National Day peh a huama i nei e maw? Ei Zomite a bek hi lo. Kampau, Kawlpau sese, khat le khat, Khalkha ten la Tedim pau thei lo, Tedim ten la Khalkha pau thei lo ai cianga ei kampau tek tawh i zat mana convenient na dinga kizang hi na, hi pen Zomite bek in nei hi lo e. A taktaka i zat thei le i veka minam kim zang zaw ding na, gamdang mang hi le tun mai lamah hi i taten maw, Mangpau zang de ve, bongsaga maw. Sian diang i taten kigawm le Mangpau a announcer hong sem ding uh ve. Kawlgam ah hi le bang kizang, Kawlpau kizang. Phamawh lopi. A tua Falam Khalkha mudah pong maw? A tua le a Kawlte i Myanmar Star khawng, Myanmar Idol khawng pa hi lelen te kipantah khia hi lo maw? No na pattah zaw lopi uh. Tua dana na cih gawp nading uh a social media kineina tua teng tawh kisupport tawh minthang tawh a nuntak nading hi na. Zomite na musician te uh, Zomite pattahna tawh a nungta kua mei a. Lasiam laphuak kuamah sum nei om lopi. I pattah zaw lopi. Tun bel Facebook khawng, social media khawng om ta na, i amau mun pan amau Kupai Studio cih khawng tawh la kituin ina, online khawng pan kithei ina, kisupport ina, Facebook sum cih khawng tawh zong nuam zaw deuh ina. Tua online media om mah bang a Zomite na, na lasiamte uh a nuntak khop ding a bangmah na support zaw lopi. Kisupport zaw lopi. Lasiam minthang tampite mizawng bangmah nei lo. Lambei a, a yat tama, se tama. Ganhing si banga si tampi tak om hi lo maw? Ei le ei kiding zo lo e maw? Ca hi Kawlte, i Myanmar Idol te, Myanmar Star te cianga i Zomipihte a kipiang puai cianga i mipihte cina tha ngah kei na. Na ki Zomipih sak uh le tua Myanmar Idol te Star te piang kuan lo a na mite uh lasiamte a hoihte panta ve ua. Na hih zo ia. Hih zo lo ve uh cin. Tua Kawlte zong Tainta mah ve, Kachin, Kaya, Kayin, Chin, Bama, Mung, Rakhine, Shan. Tainta nam giat laka Kawlte zong a pai ve. A Falam Khalkha te mudah pong maw? Okay? Na pau ciang no khuak nei lo e, thu ngaih si lo mawk paupau e. Na lungsim uh toi mahmah, zumhuai mahmah. Okay, tua minam dang ci de, tua minam dang Tainta giatte zong Kawlgam bup sungah gam khat ah kiom khawm hi lai. Tua minam dangte tua kikhawl a Zomi keng a cite na, bang hang Malaysia, USA, gam tomtom bang hang ei paikhia? Kikholh kul maw, na gam uh zong, nuntakna zong. Mai et mi sila sem. Mi mai et a si dektak. Ciang Mangkang pasal khat, ei mi pasal khat Mangkang numei bang tenpih le pakta lua, Facebook khong ten kei. Hampha sa kei. A tuate zong minam dang hi lo maw? I Tainta giatte Kawlgam ah i khankhiatpih Tainta giat i sangkahpihte. Kachin, Kaya, Kayin, Chin, Bama, Mung, Rakhine, Shan, Tainta giat ei unau sanggamte. Tua zong zai lo lai. I Chin lakah zong Taungpai Chin, Miakpai Chin, a Falam Khalkhate deih lo, a Zomi bek mah a citen bang hang tua na mipihte khat Mangkang numei Mangkang pasal tawh kitel cia pakta lo, Facebook khong post doidoi, post daidai. Na khuak uh a lang bek om e, theina. Na kitel uh hia? No maw, minam dang mudah hi lo. Falam Khalkhate mudah e. Minam dang na mudah uh le maw hia? Mangkang Mangte ki minam dang zaw lai. A pau zong thei khang. Falam Khalkhate Taingyintha dangte tawh Kawlpau tawh kio thei lai hang, sang zong kahkhawm thei hang, i an duh zong kibang. Hih Mangkang Mangvumte khawng i nuntakna hamsa lua, i gam hoih lo mana a kitung. Hihte zong minam dang mah e. Ahihte minam dangte ciang la pi muh. Auh tan ciang aw, Zomite na lungsim uh a toi dan maw, hih Mangkang Mangvumte ei lo peuhpeuh khawng na thupit bawlna uh. Khiatna om vet lo na kampaute maw. Tua dana Zomi sungah koimah pai kei na cih leh no le no tu mahmah in Khamtung khua ki-Zomi sit makai teng khua khat khit khua khat pai unla, idol hi to ngekngek. Na mipihte uh lamto vo. Ok? Kawlte i Myanmar Star khawng, Myanmar Idol khawng siksan se lo a, na Zomipih lasiam musician te pantah zongkhia vo no mah. Ok? A nuntak zah khop dinga foundation guansak vo. Mi a teng, mi foundation teng, mi sepsa tung teng, mi platform tung teng pana i mipite khat in a min khat ngah in a bang lo khat gamta leh sase gilo nuam mahmah, na gitlohnate uh zong systematic logic ciah vet lo. Minam dang na cih leh tua na omna maw, Malaysia a tamzaw Zomi, Malaysia, India, USA khawng a minam dang vive. I ngeina zong kibang lopi, a gamtat ziam zong kibang lopi. Tate hong tenpih kha le hampha kisa cih khawng. A Zomi teng mai in a pakta kei cih khawng. Mawk paupau. Ok? Bye. Makai om khang hi tengah. Ahi hangin ah, hun khat ciangin ah, tua kei thugen a ngai kha, a ngai kik i om leh hehpihna tawh, biakna makaiten hehpihna tawh na ngaihsak un. Topa Jesu leitungah hong tuahsukna, itna thu le thuman thutak, a khial ngaihsutnate a mansak ding, a diksak ding a hong tuaksuk hi. Leitungah kikhelna a piangsak ding a thuman thutak om nading a hong tuaksuk hi. Tulaitakin ah thu um Zomi biakna makai khempeuh, pastor ahi zongin, evangelist ahi zongin ah, kipawlna makai khempeuh in ah, tulaitak i Kawlgam vai-ah, i Zomi vai-ah thuman thutak bek hong gen un. Thuman thutak bek hong gen un. Zuau thu, ummawh thu hong gen kei ta peuh un. Zomite khat le khat kimuhdah nading, kido nading, kithah nading hong gen kei ta peuh un. Itna thu, kilemna thu, khantohna thu, thuman thutak bek hong gen ngiat ta un. Bang hang hiam cih ciangin ah, kei ka hih leh kum khat in ah khatvei, tua nangawn zong mai kum ciang kei zong hi lo thei thugen ding. Ei mite kiangah ken thugen khuan tawm om lo. Biakna makaite na hih leh leh, biakna makaite na hih leh bang, nipi sim gen khuan ngah hi guai. Nipi sim thuman thutak gen khuan ngah hi. Nipi khat nih vei thum vei zong gen khuan ngah phial ci ni, nipi sim zong ci kei lai ni. Tua nipi simin thuman thutak, ki-itna thu, thuman thutak gen lehang, bang hang Zomite hih bangin ah om lawmlawm ding hiam? Kawlgamah kum 77 sung suakta takin thugen khuan a ngah pen biakna makaite bek ahi maw? Gamvaiten thugen khuan kingah ngei lo, a kihong dia kipanpan tun kikhak kik. A hiang kum 77 sung thugen khuan a ngah i biakna makai khempeuh thuman thutakah a ding tampi tak om mah, tuate zahtakna pia hang. A hiangin ah angsung ciang a thei, popular ciang a uk makai, biakna makai tampi tak om hi. Tuate hehpihna tawh hong kikhel unla, gam le lei a dingin ah hong kikhel ta peuh un. No, hih bangin ah Zomite si le nai i kisuahna om a, khat le khat i kikhenthakna pen no tungah mawhpuak om ahi hi cih na theih ding un hong gen hing. Tuni a kipanin ah Zomi sungah thuman thutak bek hong gen unla, ki-it kilemna bek hong gen unla, Zomi sungah a om i khangnote, gamtat khialte om leh thu hong hilhsak unla, a gamtat a mante om leh hong pahtawisak unla, a gamtat khialte a khialhna bang gen nong gen ngam nading un ah nakpi takin ah hong thum hi ung. Tua bang lo tawh, tua bang lo tawh i gam kikhel peuhmah lo ding hi. Ot, bangci dia, pawi bawl zel, awng zel, nuih zel tawh Kawlgam kikhel lo ding, Zogam kikhel lo ding, Zomite mi kisuak lo ding. Kum tampi tua ci khin a kisuak lo, bangmah kisuak lo hi. Tua danin ah i tua ci lai leh, Ok, lungdam lua. I tua cih lai leh suak lo lai ding hi hang, pil sawm ta ding hi hang, zekai lo ta hi hang, kum 77 ahi maw? Singapore kum 59 hi pan ei. Leitungah gamhau pen suak ei, nop pen suak ei, nangawn nopsa hang ei. Ei Zomite kum bangzah? Kum 77. Tun bangci ciang tung hiam? I sanggam i u le naute ngaihsun un, Singapore ah, Malaysia ah, Thailand, Bangkok ah, leitung mun tuamtuam ah gammang kitam mahmah ahi maw? Tuate en tavuan nei hi hang, makai Zomi makaite en tavuan nei hi hang. Khangnote zong tha kek in, lungkek peuhmah kei un. Pasian i muan nak leh, upna i neih nak leh, na tuntunna gam Malaysia ahi zongin ah, Bangkok ahi zongin ah, koikoi ah Pasian na up nak uh leh Pasian in hong kem ding hi, mi suak ding hi hang, gammang het lo ding hi hang, paikhial kei un, lau peuhmah kei un, Pasian in hong ompih ding hi ci zong gen nuam beh hang.